Buenos días, mi gente. Saludos de parte del Boricua. Hoy es jueves, estamos a 4 de enero y lo que está cayendo es cañiña de mono. Se espera una nevada grande y el problema va a ser el viento. Supuestamente el viento va a estar hasta casi las 60 millas, no sé. Ese va a ser el problema grande aquí a hoy. Pero salí del trabajo ahora, voy rumbo a mi casa a descansar. Así que vamos a ver qué es lo que pasa hoy con esta nevada. Espero que no pase nada malo. Espero que no perder no perder luz, porque eso es lo más que están ellos enfatizando, de que quizás pues se pierda luz hoy. Espero que no. Así que esto es lo que hay, mi gente. 8 horas de trabajo. Esta nevada demoníaca, porque no hay más nada. Como si uno quisiera nieve a todo lo que da. Pero para adelante, para atrás y para coger impulso. Ahora yo voy por ahí para abajo. Chequéense en esto. Esto es lo que hay. Mira eso. Nieve. Ay, mi madre. Para las personas que estamos por acá, por el área de Connecticut, Massachusetts, el noreste, mira, si no tienen que salir, no salgan. Quédense en las casas. Háganse una buena sopita. Si hacen sopita de salchichón, llamen al compadre Ángel, que le gusta el salchichón. Y quizás si lo llaman para darle la sopita de salchichón, pues viene por ahí con el jipecito, con petraca. Y le ayuda ahí a paliar la nieve. Pero siempre y cuando le tengan la sopita de salchichón. Así que, compadre, prepárate que te van a mandar la sopita de salchichón. Eso es lo que hay. No, mi gente, fuera de broma. Esta tormenta que viene hoy es fea. Supuestamente viene desde allá, del área de sur, Florida, por ir para abajo, hasta acá, hasta el área norte. Así que, fuera de broma, si no tienen que salir, no salgan. Si no tienen que hacer nada, quédense en las casas, calientito, y cuídense mucho, porque esto va a estar feo. Ahora mismo lo que hay es ese poquito de nieve, pero dicen que el viento va a estar fuerte. Así que la gente de esta área norte, por favor, quédense en la casa. No vale la pena salir. Yo tan pronto llegue a casa, voy a chequear las noticias, darme un bañito y acostarme. Y eso es lo que hay. Tormenta de nieve, o como dice Tito Roa, tormenta de amor azota mi corazón. Tormenta eres tú, mi vida y mi ilusión. Yeah. Bueno, vamos a coger el highway ahora, a coger el expreso. Como ven, no se ven ni las líneas donde divide los carriles. Y a la madre como cambió la luz. ¡Vamos para allá, mi gente!
ópera, men. Decía la nieve. Joderse, men. Porque yo no me fui cuando decidí venirme a este jodido país. ¿Por qué no me fui directamente a Miami? Ay, mi madre, tuve que venir para acá, para Conérico. Mira esto. Me está frizando. Me está frizando. Yo no sé ni por qué demonios yo vine con Érico. Me hubiera ido para Miami directamente, o sea, la madre. Ok. Vamos por ir para abajo, mi gente. Yo no sé ni dónde estoy metido. Yo no sé si estoy en el medio, yo no sé dónde caramba estoy. Pero vamos a correr Hawái. Hawái es lo que hay. Se ve nada. Voy para todos lados, pero para adelante. Ok. Voy para allá. All right. Bueno, ya estoy llegando a casita. Gracias a Dios. Pasito a pasito, suavecito. Pero llegué. Y como listo que soy, pues estoy aquí detrás del trozo aquí que está paliando la carretera. Mira cómo está eso, mira. Guiando donde está limpiando. No sé qué es que me dicen que yo soy un bobo. Ahí estamos, mira. Tranquilito. El gobernador dijo anoche que cuando viéramos estos troces, que no le pasáramos por el lado porque están limpiando, que lo cogiéramos con calma. Pues yo no tengo ningún problema. Porque al contrario, mira, él limpia y yo guío por donde está el área limpia. Here we go. Eso es lo que hay. Pero gracias a Dios llegué a mi casita. Y el trozo que siga por ahí para abajo, que siga limpiando. Así es lo único. Aquí estamos. Llegué. Mira esto, Jehová. Para atrás. Mira eso. La bestia está llena de nieve. Ah, no, eso no vale. Bueno, mi gente, como dije, llegué a casa sano, salvo, tranquilito. Ahora voy para arriba a ver las noticias, a ver qué es lo que hay para el día de hoy. Digo, aunque nieve y viento, pero espero que no sea tan malo. Así que cuando me levante por la tarde termino esto, terminamos el video, porque lo que viene es largo. Así que cuídense mucho, mi gente, cójanlo suave. Como dije, si no tienen que salir, no salgan, que eso dentro de la casa. Y disfruten el día. Si tienen el día libre, disfrútenlo. Y no salgan a ningún lado. Quédense encerrados. Así que nos vemos ahorita, que voy para arriba a dormir. Cuídense, mi gente. Bueno, mi gente, me acabo de levantar y esto está feo. Esta nevada está fea, es un viento endemoniado. Ahí está allá atrás. Anyway, una nevada fea, viento como dije.
Ay, mi madre. Déjame enseñarle. Miren eso. Ay, mi madre. Estoy en la puerta, no quiero ni salir. Miren cómo está el cajo ese. A mitad de goma la nieve ya. Allá viene alguien estoqueado. Mira eso. Estoqueado. Mira el pie mío, mira. Hay fácil como 8 pulgadas de nieve aquí en este porche. En este balconcito. Esta es la parte que a mí no me gusta. Yo sé que no me ven, pero esta es la parte. Mira esto. A ver si puedo bajarlo un poquito. Ahí estamos. Mira esa nieve, mira eso. Por ir para abajo. Parte que no me gusta. Es del infierno. Mira ese bolú. Ay, mi madre. Ese cree gente, mira. Wow. This way. Come on. Allá. Mira. Si lo dejan se pierde. Vámonos. Where you going? Go. Mira eso, mira. Dale. Go. Se quedó toqueado. No puedo. ¡Ay! What happened, Fluff? Mira. Ay, mi madre. A él le gusta la nieve. Ahí viene la doña, mira. El otro pejo dice, ni para allá voy a mirar. Ok. Ni para allá voy a mirar, dice el pejo. Oreo, come on, let's go. No quiere. What happened? You don't like it? No? All right. Enfoca, ok. Ok, mi gente. Con esto voy a terminar el video. Estoy cansado, estoy sin aire. No puedo ni hablar. Palié un poquito ahí y estoy cansado. Voy a terminar esto. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó el video, denle like, compártanlo y a los que no se han suscrito, suscríbanse otra vez. Ya tengo 93 suscriptores, 7 más para los 100. Vamos a ver si llegamos a los 100 antes de que se acabe el mes. Cuídense, mi gente, cuídense mucho. Estoy congelado. Y como siempre digo, se les quiere de gratis.